Arete reflesi, arete panse, arete reflesi, arete plore. Sinon, la, mo prezant mwa, Damien Romeo. Anfet, mo nom dartis se D-Truth. Anfin, mo gagn lokazion, mo fer de album solo, apre de konpilasion. Apre, mo ena de klip lor YouTube, Caroline avek Pa Plore, avek enn ti group apel Métis Vibe. Mwa, mo ti ena enn sizesion mo ti anvi fer, mwa, pou, koumadir, eliminn sa problem la. Mo ti anvi, koumadir, bann, anfin, la mem deza ena bann group, ena kouma ACM, ena Adam, apre ena bann lot asosiasion. Mo ti anvi, an plas ki nou fer enn asosiasion pou rezoud bann problem, mo ti anvi ki, koumadir, nou tou nou asize ansam, nou partaz nou bann problem, nou fer bann zafer pou noumem. Se enn premie pa, mo panse, kot nou kapav, koumadir, avanse. An plas ki nou pou fer bann asosiasion, nou pou lager, kan nou pou al fer bel bel lager, nou pou al diskit enn bann zafer ki'nn fini pase, bann magouy ki'nn fini deroule, be li tro tar pou fer, nou fer bann zafer aster la, pli konkret, pou nou kapav pli avanse. Parski, kapav ankor, mwa, le problem ki mo'nn pase, bann galer mo'nn pase. Defwa mo'nn dekouraze tou. Parski mo'nn deza fer album kot album la pa zwe lor radio. Bon, ziska mintnan, ena dimoun pa konn mwa. Anfin, zis mo gagn bann lasans dan bann konser, mo zwe, be li mari desevan, donk, ou konpran, to donn boukou lamour pou fer enn album, pou ekrir to text, apre to gagn bann baraz. Ena mem bann prodikter, anfin, mo pa pou sit non. Inn apros mwa, inn dir mwa, "Wey, fer enn zafer," apre dernie ler, met dan tiroir. Wey, kot mwa, lerla pous twa, to mem to otoprodiksion, to mem to fer to otoprodiksion, be. Seki mo ti a swete, li bon osi ki nou zwenn ansam, ki nou tou nou reini lor enn sel lespri, be. Selman kapav nou bizin reini dan enn lespri konkret. Pa nou koz enn zafer zordi, apre dime nou rebliye. To konpran la? Nou pran zis mwayin dan nou pos seki ena, bann seki pena la, bizin atann zot tou. Parski ariv enn moman kot nou osi nou plin, telman atann, atann. Li pa fasil. Nou bizin konpran osi. Manier ki nou pe mari lite, parski nou pa pe fier lor lamizik la, nou pe fer ar leker, lamour. Nou pa pe rod kas, nou pa pe rod glwar, nou sinpleman zis ki nou pe anvi ki nou CD vande, nou gagn bann plas pou nou zwe. E mem si dimoun si pa aste tou nou bann album kouma deor, pa nou vann 50 000 album, me touzour, mwa, nou gagn rekonesans. Se sa ki nou pe rode, bann ti artis, se sa ki nou pe rode. Pran kont seki pe arive, komie dimoun finn siside, se akoz sa. Inn trouv lamor partou kote.